Assalamualaikum. Assalamualaikum. De dou ke na ne'e kataho ilo ra bune kam na'e? Au si rawi ita re? Ne'e kataho ilo. Ou ndai na ni? Ando da ou ba nahu ndai na ndoke, pala tiwara ma cambe dou dei re, kombi na maru ku. Ngena ta ake ita re, mada ma ou na. Oe, wara ndai na bune, loak ra bade nahu dula ke. Sia ma butu nahu, laina nahu ma butu sia, nahu ma lao dula wa'u. Ai jan pana. Kabune ku? Ngena wa'u. Ngena pana liro ro? Sabar ni. Jora. Ngena ta ake ita re, ma'alum dou ka ngeri ku bola na si. Dou rau ka na reke buntu ra sababala ai rau ku. Ita ngena ta ake, mada di ma lao ou na, kalembo ade ita re, samporo pa ni ou ba mada ke. De, sangka mada wa'ur dula ita re. De nahu ma ngena nggomi wa'u. Nggara ndede si nahu ma lao dula wa'u ni, bau ba da kani rompa na ilo e, nahu ti bade ku ngena. Dae, ma wa'u ta ake ita re. Mai wa'u ta ake ita re, Dae. Dama si sarumbu mada ke. Mada ke hengge ku re. Busi re. Pana Dae, pana bune afi sarumbu mada ke, ti ium ro? Dae, wati si ricu lo'i supu mada ke, moda made ku mada nggahi dokter ka, wati lalone dokter Dae, na nggahi poda ku. Dae, nggahi dokter, nggomi harus ngaha mu janga dua mbua, wangga ncauna. Labo ade na sabua, ma sanggup ita ro? Dua mbua wangga janga, labo ade na sabua. Ncihi. Tisi wara ede, made ra ni mada Dae, tiwara harapan, wangga janga pa lo'ina. Hama. Ede mpa lo'ina Dae. Tisi wara wangga janga, Hama anae, ngaha pa wangga nahu. Tiloa, ngaha kabune ku, wangga ita re, wangga ita si ma kulu, made karu'u mada ni. Nggara dua mbua si, tiwaran Hamae, tiwara raka kaim nahu. Oh, ita ma ne'e ra made ulu mada pala, wati du meci mada ita pala Dae. Tabe ku raka kaim nahu wangga janga sabua la mpanga ku ro? Dae, dua mbua, da wa'u raka ba ita, Dae, wati du meci mu mada ita re, taho romo pra made ku, kala teror wa'u ku mada, babau ma made ku.